Le voyage de Lily-Lune. Il y a longtemps, très longtemps, dans une toute petite ville, à l'intérieur d'une toute petite maison, au fond d'un tout petit jardin, vivait une petite fille qui s'appelait Lily-Lune. Elle avait de grands yeux verts, des cheveux noirs comme la nuit tout bouclés, et un petit nez en trompette recouvert de taches de rousseur. Ah, que sa frimousse était jolie! C'était une petite fille rêveuse et joyeuse, dotée d'une imagination débordante. On disait qu'elle était souvent dans la lune, et ainsi l'avait-on surnommée Lily-Lune. Mais chaque soir, lorsqu'elle devait se coucher, alors qu'il faisait nuit noire dehors, Lily-Lune, au fond de son lit, se tapit comme une souris. Elle entend battre son cœur. Elle est rongée par la peur. Ses parents ne comprennent pas pourquoi la laisse-t-il là, entourée de toutes ces ombres qu'elle observe dans la pénombre. Lily-Lune, au fond de son lit, se tapit comme une souris. Elle entend battre son cœur. Elle est rongée par la peur. Y a-t-il un monstre dans le couloir ou peut-être au fond de l'armoire? Est-elle en danger, même cachée sous l'oreiller? Lily-Lune, au fond de son lit, se tapit comme une souris. Elle entend battre son cœur. Elle est rongée par la peur. Elle tremble comme une feuille et se sent vraiment très seule. Elle n'ose pas crier et à peine respirer. Lily-Lune, au fond de son lit, se tapit comme une souris. Elle entend battre son cœur. Elle est rongée par la peur. Chaque soir, c'était pareil. Elle appelait en pleurant, voulait dormir dans le lit de ses parents. Ils avaient beau la rassurer, lui dire qu'elle était en sécurité, rien n'y faisait. Un soir, alors que la lune était belle et que les étoiles scintillaient dans le ciel, quelqu'un entendit son appel. Tu m'as appelé Lily, alors me voici. Abracadabra, j'ai volé de toi en toi. J'apparais la nuit, quand tous les chats sont gris.
abracadabra, je suis là pour toi. Tu m'as appelé Lily, alors me voici, abracadabra, j'ai volé de toi en toi. J'ai entendu tes pleurs qui sont nés de tes peurs, abracadabra, je veille toujours sur toi. Tu m'as appelé Lily, alors me voici, abracadabra, j'ai volé de toi en toi. Alors si tu le veux, ce serait tes vœux, abracadabra, viens par avec moi. Tu m'as appelé Lily, alors me voici, abracadabra, j'ai volé de toi en toi. Tu m'as appelé Lily, alors me voici, abracadabra, j'ai volé de toi en toi. Lily Lune n'en croyait pas ses yeux. Elle les ouvrait tout ronds. Au bord de son lit, une toute petite fée se tenait assise et la regardait fixement. Entourée d'un halo de lumière, elle semblait tout droit sortie d'un rêve. « Bonjour, Lily Lune » lui lança-t-elle. « Tu m'as appelé et je vais t'aider. Mais le temps presse. Tu dois m'accompagner dans ma tournée. Acceptes-tu de m'aider ?» Émerveillée et pleine de curiosité, Lily Lune accepta de marcher et suivit la fée sur l'échelle dorée qui partait de sa fenêtre pour se perdre dans les nuages. Alors, en route pour la lune! Qu'elle était jolie, la lune, quand on la voyait de près. Tous ces cratères et cette poussière dorée. Elle rayonnait, des paysages pleins de mystères à perte de vue. La terre semblait toute petite vue d'ici. À peine venait-elle d'arriver qu'un drôle de petit bonhomme vint à leur rencontre. Haut comme 3 pommes, la peau couleur argent, les oreilles en chou-fleur, il portait sur la tête une passoire en guise de chapeau qui lui donnait un air rigolo. Mais oui, bien sûr, c'était Lunarion, le gardien de la lune. Je suis Lunarion, et voici ma chanson. Tout seul sur la lune, je compte pour des prunes. Je suis le gardien, et ça me va très bien. Je veille au grain, c'est mon train-train quotidien. Je suis Lunarion, et voici ma chanson. Tout seul sur la lune, je compte pour des prunes. Isolé dans l'immensité, je me perds souvent dans mes pensées. Regardant la voie lactée, scrutant la venue d'une fée. Je suis Lunarion, et voilà.
Bonjour Lily Lune, j'attends ta venue depuis longtemps. Te voir ici c'est épatant. La légende prétend qu'un enfant sera la clé de nos tourments. Je me sens seule parfois ici, et je n'ai pas vraiment d'amis. Mais quand tu souris, mon cœur semble rajeuni. Et oui, tu es la vie, alors 1000 fois merci. Mais va, toi et la fée des étoiles avez beaucoup de travail. Prends ce petit sac de pierres de lune. Elles sont magiques. Puissent-elles t'éclairer et te venir en aide durant ton voyage? Tu trouveras les réponses en chemin. Il est temps de partir à présent, dit la fée des étoiles. Merci, Lunarion, et à bientôt. Elle souffla sur sa main, et de la poussière de lune étincela tout autour de Lily Lune. En un instant, la lune disparut, et le décor se métamorphosa. Ici, tout semblait démesurément grand. Lily Lune se sentait minuscule. Une table et 2 chaises semblaient toucher le ciel. Une horloge faisait la taille de la tour Eiffel, et assis par terre, pleurait un géant. Je suis un géant, tout le monde me croit méchant. J'effraie tous les enfants, parfois même leurs parents. Pourtant j'ai un grand cœur, j'aspire aussi au bonheur. Malgré ma bonne humeur, j'y peux rien, je fais peur. Je suis un géant, tout le monde me croit méchant. J'effraie tous les enfants, parfois même leurs parents. Je n'ai pas choisi quand j'étais petit d'être un géant, c'est juste dans mon sang. Je suis un géant, tout le monde me croit méchant. J'effraie tous les enfants, parfois même leurs parents. Mes parents sont grands, est-ce si important? Ce qui compte dans la vie, c'est d'avoir des amis. Je suis un géant, tout le monde me croit méchant. J'effraie tous les enfants, parfois même leurs parents. Qui pourrait m'aider à me réconcilier avec l'humanité et les contes de fées? Je suis un géant, tout le monde me croit méchant. J'effraie tous les enfants, parfois même leurs parents. Lily Lune était touchée par l'histoire du géant. Elle en avait toujours eu peur, mais à présent, elle s'approcha doucement. « Tu vois, Lily Lune, parfois on juge les autres trop rapidement, » lui souffla la fée. « Oui, le géant n'est pas méchant, il est juste impressionnant. » Et Lily Lune posa sa petite main sur celle du géant. « Géant, tu n'es plus seul maintenant. Tu as désormais une amie pour la vie. Grâce à toi, j'ai appris, grâce à toi, j'ai compris. Petit ou grand, ce n'est pas important. Il faut aimer les gens malgré leurs différences et ne pas les juger sur leur apparence. Prends cette mèche de cheveux en souvenir de moi et rappelle-toi toujours que je t'aime, moi. » Elle coupa une de ses jolies boucles et la tendit au géant qui était aux anges. Il souriait de toutes ses dents. « Merci, Lily Lune, je ne t'oublierai jamais, » répondit le géant. La fée des étoiles souffla de la poussière de lune sur le nez du géant. Il s'endormit sur le champ, paisiblement, avec sur les lèvres un sourire éclatant. Elle venait de lui offrir un rêve d'enfant
amusant et charmant. Partons tout doucement, Lily-Lune, on nous attend. Un nuage de paillettes étincelantes s'éparpilla tout autour de Lily-Lune, les emportant toutes deux dans un tourbillon multicolore. Elles se retrouvèrent dans un endroit très sombre et rempli d'ombres effrayantes. J'ai peur. Reste avec moi, s'il te plaît. Ne me laisse pas, murmura Lily-Lune. Les ombres se mirent à danser tout autour de Lily-Lune et de la fée des étoiles. Elles étaient entourées. Lily-Lune ne pouvait plus bouger, mais la fée, calme et sereine, restait à ses côtés. Plus obscur que la nuit, voilà que nous prenons vie, là dans la pénombre. Nous voici, nous les sons, pleines de mystères, toujours éphémères, nous attirons l'attention. On nous voit comme un poison. Peur, angoisse, fortes émotions. Pourquoi tant de réactions? Les gens fuient devant nous. Ils prennent leurs jambes à leur cou. Pourtant nous les ombres sans la lumière, on se meurt, on désespère. Profitons donc de ce court moment pour vivre et danser joyeusement. Les ombres s'allongeaient, s'étiraient et rapetissaient en fonction de la lumière. Elles dansaient, se cachant parfois dans le noir des placards. Lily-Lune, cernée et pas très rassurée, prit son courage à deux mains et lança d'un ton incertain. Bonsoir, vous savez, j'ai très peur du noir. Je pensais vous voir chaque soir dans le miroir. Un véritable cauchemar. Mais j'ai bon espoir, je commence à m'émouvoir, à vous voir danser et chanter. Je commence à penser que j'avais aucune raison d'être effrayée. Vous ne faites que vous amuser à la nuit tombée, car au petit jour sans détour, vous devez vous en aller, faire place à la clarté. Nous n'avons jamais voulu t'effrayer. Si c'est le cas, tu nous envoies désolé. Nous cherchons juste à exister pour un moment, un court instant. Mais sache que nous sommes toujours à tes côtés. Nous faisons partie de toi. Tout le monde a sa part d'ombre et sa part de lumière. Il en faut pour créer l'univers. Ne sois pas trop dur avec nous.
quand tu nous vois partout. C'est qu'on t'aime, c'est tout. Lily Lune commençait à s'attacher à ces ombres qui l'avaient tant effrayée. Après tout, si elles faisaient partie d'elle-même, elle ne pouvait que les aimer. Elle se souvint tout à coup du cadeau de Lunarion et plongea la main dans le petit sac pour sortir une pierre qui étincela, renforçant au passage la noirceur et l'intensité des ombres. Le gardien de lune m'a offert ces pierres de lune magiques. Je suis certaine qu'elles vous seront plus utiles qu'à moi. En s'éclairant la nuit, elles vous donneront vie et vous pourrez rester un peu plus longtemps ici. Elle en glissa une précieusement dans sa poche, en souvenir, et puis ça la rassurait quand même, et offrit le petit sac à ses nouvelles amies. « Je suis fière de toi, Lily Lune, » dit la fée des étoiles. « Tu as surmonté ta plus grande peur. Tu vois, c'est souvent dans notre imagination que les dangers existent. Allez, le temps presse, nous avons encore quelques visites qui nous attendent. » Lily Lune, le cœur plus léger, salua les ombres qui continuaient de danser et de chanter. Ravivée par l'éclat des pierres de lune, elle semblait plus vivante que jamais et heureuse. La fée des étoiles souffla de la poussière de lune et elles atterrirent dans une forêt obscure et lugubre. Un loup tout blanc poilu, aux grandes dents pointues, hurlait à la mort. Lily Lune l'écouta attentivement. Je suis un gros loup, un vrai roudoudou, un loulou tout mou, pourquoi me chassez-vous? Moi, dans ma forêt, je veux vivre en paix. Je veux pas me bagarrer, je préfère me reposer. Je suis un gros loup, un vrai roudoudou, un loulou tout mou, pourquoi me chassez-vous? Si vous m'attaquez, je préfère me sauver, me cacher dans un maquis, en attendant la nuit. Je suis un gros loup, un vrai roudoudou, un loulou tout mou, pourquoi me chassez-vous? Vous rejoins ma tanière et retrouver mes frères, loin de toutes les misères que les hommes veulent me faire. Je suis un gros loup, un vrai roudoudou, un loulou tout mou, pourquoi me chassez-vous? Je suis un gros loup, un vrai roudoudou, un loulou tout mou, pourquoi me chassez-vous? Dis-moi, fée des étoiles, pourquoi les gens ont-ils peur des loups? Regarde, celui-là n'a pas l'air bien méchant. Il ressemble à une peluche d'enfant. Il a plus l'air d'être effrayé que d'être un véritable danger. Celle-ci lui répondit. Depuis la nuit des temps, on dit que les loups sont méchants. Alors, de génération en génération, tout le monde a fini par penser que c'était la vérité. Mais tu vois, croire aveuglément ce que disent les gens, ça peut parfois être blessant. Réfléchis toujours par toi-même. Fais-toi ta propre idée. Le gros loup venait se frotter contre les jambes de Lily Lune. Il se roulait à ses pieds. Il était tout doux, tout mou, un vrai roudoudou. Elle le caressa, le gratouilla, le papouilla. Comme il était heureux, lui à qui aucun humain n'avait jamais montré d'affection. Merci pour ta gentillesse et pour ta douceur, Lily Lune. Je vais pouvoir dormir sur mes deux oreilles après tant de merveilles. Il se roula en boule au pied d'un arbre, et la fée des étoiles lui offrit un rêve rempli d'amour et de chaleur. Il s'endormit paisiblement,
et elles s'éclipsèrent discrètement. Dans un nouveau nuage doré de poussière de lune, elles s'envolèrent vers d'autres aventures. Elles s'arrêtèrent chez la sorcière qui n'était pas fière. Elle trouvait qu'elle avait un gros derrière. Ça la mettait très en colère. Devant son gros chaudron, la sorcière est grognon. Elle jette des potions, fait des incantations. Elle en a vraiment marre, fait du tintamarre en fouillant dans ses placards. C'est un véritable bazar. Au bord du désespoir, elle se voit dans le miroir, se cache dans son mouchoir et jette une passoire. Elle est très en colère, déteste son gros derrière, mais ne peut rien y faire. Malgré tout, elle s'affaire. Une pincée de poux, quelques bouts de chou, une toile d'araignée et quelques crottes de nez. Elle touille, elle touille, elle touille sa tambouille. Rien à faire pour ce derrière, quelle misère. Lily Lune avait de la peine pour la sorcière. Elle qui les croyait dépourvues d'émotion, c'était une vraie leçon. Les sorcières aussi voulaient plaire. Fée des étoiles, que pouvons-nous faire pour la sorcière? Elle a l'air malheureuse, ça c'est très clair. Et si tu la consolais, que tu la complimentais, peut-être qu'elle apprécierait, lui suggéra la fée. Lily Lune acquiesça et d'un pas décidé alla voir la sorcière. Sorcière, je te regarde faire et je ne peux plus me taire. Comment fais-tu pour faire ces potions d'exception? Tu m'as tout l'air d'une cuisinière extraordinaire. J'aimerais être ton élève. J'en serais vraiment fière. La sorcière se sentait flattée. Peu à peu, sa colère s'évanouissait. Elle apprit à Lily Lune à faire une potion contre les boutons, une décoction contre les poils au menton et un entremets contre les corps aux pieds. La colère envolée, elle se gratta le nez. Tu dois être un peu magicienne, Lily Lune. Merci de m'avoir changé les idées, de m'avoir fait avancer. Détourner mon attention, c'était la solution. Regardez ces points forts, ça vaut toujours de l'or. Au diable, mon gros derrière, je suis une excellente cuisinière. Lily Lune sourit. Finalement, elle rencontrait des êtres épatants. Plus jamais elle ne les trouverait effrayants. Le voyage de la Fée des Étoiles et de Lily Lune touchait à sa fin. Il était temps de rentrer. Dans un ultime nuage de poussière couleur arc-en-ciel, elles regagnèrent la petite chambre qu'elles avaient quittée un peu plus tôt. Fée des étoiles, Demanda Lily Lune. ne m'abandonne pas, je t'en prie. Chaque soir, c'est la même chose. Mes parents me laissent dans ma chambre, seule, dans le noir. Et j'ai peur de ne jamais les revoir. Tu sais, Lily Lune, je vais te confier un secret. Les enfants, les parents et tous les gens qu'on aime sont reliés, le jour comme la nuit, par un lien invisible, absolument indestructible. Il suffit de fermer les yeux et de penser à eux pour les retrouver. C'est avec ton cœur que tu peux les voir.
Alors, ne t'inquiète plus de rien, tu peux dormir en paix. Confortablement installée dans son lit douillet, Lily Lune reçut sa dernière leçon. Tu vois, les peurs ne sont pas toujours source de malheur. Regarde-les, écoute-les, apprivoise-les, accepte-les, aime-les. Elles sauront toujours t'éclairer, elles viendront te guider pour trouver qui tu es. Là-dessus, Lily Lune, bien fatiguée par toutes ses aventures, ferma les yeux paisiblement. Elle ne se cacha pas sous l'oreiller. La fée des étoiles lui offrit un rêve joyeux, léger, où elle volait et rebondissait de nuage en nuage. Lily Lune, dans son grand lit, n'a plus peur, elle sourit. Son voyage passionnant a comblé son cœur d'enfant. Désormais, grâce à la fée, elle se sent réconfortée, la nuit, dans cet univers peuplé de créatures enchantées. Elle s'est fait des amis pour la vie, ça, c'est promis, qui l'accompagneront au fil de ses émotions. Elle n'a plus qu'à rêver, à se laisser porter, enfin libérée de ses peurs irraisonnées, dans le calme, en toute sérénité. Lily Lune, dans son grand lit, n'a plus peur, elle sourit. Elle entend battre son cœur, s'épanouir comme une fleur.